Maswera no? Nano nangitu. Sabado muna kuyo zitezina kwana. Eh? Sabado muna kula zitezina kwana. Paja mavulika size. Sima sokoneza? Muna mula lisa maski muna ndone. Nagbo sabado mo. Bivani ndangola bitsa muna ntumata kupana. Ai, podi atabu ya wira abadada wira. Mutipa muli set. Ndaona ndizo sabado ndaona basi tena. Simeso ufuna kutengeza? Basi tuziko mwambie. Ziko. Sasa sabado zakaba. So like says. Zoyankhula bwa. Aba. Mafuta anali bwa mbili hapa. Akupezeka 3 kazoyankhula bwanja. Tagulitsa. Wagulitsa? Buku lomo malemba zangu ngole lili kuti? Ngane basa. Ndrama imene mwandipatsa ija. Ndikatundu sizogwirizana. Nanga ino mumaoda katundu motenda mbira kuti muzondo. Olo makondo mu anathakalekala kusimuona. Awa ni ndana? Mama ashadwa amene. Ashadwa ati? Ashadwa mwe ndiye mpaka na muthu kumpasa ndrama uje ndikatundu ndrama zonsezi? Zona? Suriru ndi munthu wamba ndi potential shadow. Ndiye inezi kundikuza zimene zo za potential shadows. Ino mundu uyo anatilonjeza zambiri kuti akawina atitukula shop ino. Ndeno chimene chikukuza na potential shadow ndi shop yanga chikukuza bwa. Musamanene kuti shop yanga muzinena zoti shop yathu. Yakhala bwanji yathu ndi yako kuyambira liti. Ino mandilipira muno. Kuzimene mwaja kunyumba zicha. Umaja za. Ndiye kuja kunyumba ndi malipiro kama. Iwe ni balanga ino munabo yaliro mangopita kuenda uko shop ino mpaka na 3 weeks. Ndiye umafuna ndizikulipira. Umafuna ndizikulipira. Ndiye muzinena kuti yathu tukuyendesa tonse suti mukuyendesa no. Kana kazo linene silimakamuno sibo shop ikuyenda chonje. Wagwiza naye kuti ndama batsaliti. Ata ndipasaka yakazawu ino komandi pasapompa no bomba. Litiro tsiku lake liti. Lidziwe. Singamachira kumuvutisa munthu wandironyeza zinthu zambiri. Ndende ngamachira kumuvutisa. Koma zona munali katundu ambiri chimene chita sale munomo ndisiya pieces yekha. Maki wewe akuta china chonse chikuta chifukwa chana ba. Ndiye usandimbira phone bwanji. Muziwoda. Zona? Muziwoda. Iwe ndagaza kuti basi uzingopita kuti kulilongwe. Ndizibira uko. Uzingopita kulilongwe. Chimene ndaona apa basi ukakhale kulilongwe. Ino ngati mufuna ndizibira ndeti tigwizane chimozi. Ine ndinyamuka ndizibira koma amuna anu ndauzaso china chilichonse. Chilichonse chimene mmapanga amuna anu achiziwa ndauza. Ndalongoso. Zafika kumeneko? Zafika kumeneko uko? Basi tenga niwesa mzipu kuti. Moja jana nanji. Ndibubuda. Mungu ndibasa 4000 ndona kuti ndigula yani. Okay, shabu. Amaya sima yake sio mani sangalasa. Ndakumva. Zantani zanu kudolera zinthu za taifa. Bora. Ngaile 15000 ndifuna ndikabeleke ngole abji ashiyama yala. Ndikuvasa. Ndori mazulu ukabela kuroda. Leo station leo. Tanga nambari yao. Umbali yao hiyo. Tandize Easy kazi kipans Tandize Bwisaka hitas. Wala wirira wendeshe. Ndibanga gaiza kubhala kucho komanga kucho ndifuna ndonisese zoti ndi nyimbo iyi at least bhala ichafike pena pake timalize tiyambe zina. Yeah. Okay. Ufuna juice. Munthu ndikumati ndifuna sobwanji juice. Olo hita iwe bwesa yacho. Mwanga kuzizira tu. Unavarira. Ngati ndava chonchi ndoti ndili bwino. Hita iwe munthu oitenga kaya mukaotha kaya uku kaya munthu kaisiya kuti. Okay. Bye. Do you need help?
Because ndi free kuthandiza ayi bwino ndi ndrama zokha zomwe ndikuphatikiza kuchotsera ndi Masamu awa ndoti ndosafunikira weyo ine ndilipo ndise. Okay. Yafika pana jani? Ngozi ulibe zochita zina Ba undisokoneza cause nani nkhani ya ndrama zoti ndizikhala ngati kuyankhulana chani ine ndikuphatikiza uzindisokoneza munthu sizigwira at least beza china chake chochi ulibe koyenda ulopopita lero. okay. Ganizani Hey boy sina ngasa Ganizani tenga ni hila muka wote. Mjosa kahida mjibwa ndafuna ndizibida atu kutya Mawonzeka kumanona ndasimu nandipasa hanzi ndiye wajaenda afuna adabe anyamata acho adabeka chinga ndiye ya nthawi ijai ninakuza noti wina ujanali ndi amakayamata ati kumuzi kwawo kayani yanangotengawo ndawapa itakha 250 wasati hanzi 250,000 nakasi kuti ziyende changu ku Gani ndakuza zoti nditumize zithunzi ndione progress ya project iyo sukutumiza zithunzi zili patipo za zithunzi first ungamangoti ndalama koma sukutumiza ayi kuti progress ili pati sikulijali nakanika ifa joti phone yanga ina team ndemnakanika uchambo ndelero mazikhabwa phone yo munacharge lero moto limu mtoka jambo madzulo please ndione zithunzi komaso ujayi wa amabweresa mchenga uchi wagwezaso then drama zose pamuzi zofunika drama zinga 250 abamuda ndipasa 250 ndoti kwa lero nditono ndi zikhabwanje of course mwina 250 ndi 4000 ndoti ndendele transport ndikupasa so transport ne kodi chinthu chimesa kodi ndi cha family iwe pawe kusungapeze transport ganizani babande okay koma ndizingokupasa transport tango ndipasa ndi 250 bigani ndipangiza kuti nditenge panjabo sali panjabo wadiluka kanga ndi alowera konko ndi koma muzisamala ndrama ikuvuta please usamango nena kuti ndalama progress zioneka kuti project ili pati malize chinthu sisters ngakupa ngene chipongwe sungandipange chipongwe chifukwa keni maupatsa iwe project ifone ndo mbale wanga muona zithuzi tango panga madzulo please nditenge ndramayo zocheka yetu Mwachenjera darling muzandifuna ntawidza kwana mwachenjera Faka mpepo kati ufuna mpepo ndo aigira jigida ka breeze kamvula mwapena bage kama kani za serious mama bye kama kani za serious tawa ni nyumba ngo muzota ila ya nyingine kama baba kupanga pepo basi ngeke manja ba kufunde mwe ya dali ngaje ne Saimba nyimbo ndio nyimbo yake wanoni kai mene Saimba nyimbo kuna ndalama kuna ndalama How much 250 250,000 Ningotumiza Ningotumiza ba umbwera kadi yako ndio Ningotumiza 450 kuti musa ijene just mina prioritize kazi zoti munasuna ziwerengese muno bwino Oh, hida ja mambo wifuna hida ja. Wifuna hida, si wifuna ko breeze. Kutoka nje nyumba mwe kubaka ba hida ndi breeze. That means Si wifuna. ifika uta message sinafika ja. Message majeda ntazimata. Let's check balance. Mambo fani ndio nyumba no? Ai, bali nyumba na jipongwe. Kutawe tu nyumba.
azimaya we andifuna kale nthawi yomweyo